Phuloni constituency angkang left wing lapen right wing atum chingrumsi metheng tom pen kachejeng pon. Duarbagori MAC Cup sopinso football kapathu kachepateji aphan saideng ponbomlo. Koilamati LAMPS along pen Sikari Terang F Bishop akulat aron re pen sang kipi. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Karbi Anglong risim kangtang ke-or asong atum Karbi Anglong apharman monsam alamdon kachetok along ke-ongdung Karbi arat atum ning ingsamdunde pu pen kachesong padoponlo. Lasonsi Phuloni constituency left wing lapen right wing atum chingrumsi metheng tom otkraisi armu kachejeng pon. Bangso along monsam alamdon kachetok inghoi kep MAC Open for All mate majok akhei atum ta kilik arjapdun long puke chekroidun thekthe. Laso inghoi kep ke ingthanvek nangji pusi armu kachejeng pen kehang taram pon par omplup anpinlo. Laso alam che-en itik ke kachesong ington ponpe pusi ning kipung pen chepaklang pon rinti. Lapen laso armu kachejeng pon President Dhoniram Timung pensi maideng pon. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! APHLC long live! Metheng tom pen pi pusi chesong nangkoklo? Chesong nangkok alamthe abangke MoS 2021 mate kedamtang tarik 4 arni kachetok MoS along clause 2.3 along 34 seat ke reserve for STs lapen ke 10 seat reserve for mane open for all pu along abang nelitum chekroidunde pu laso angthek kepaklang aphansi nelitum pini arni kadokave thurpak pensi metheng tom pen chesong nangkoklo. Tangte nanglitum laso kachesong, non laso kachetok asorkar aphan pi puji nanglitum? Lake nelitum kipuji abangke laso kachetok ke chokche, 2.3 a-clause abangke chokche pusi puji. Nanglitum kechokche konaksi kethekdam longlo labangso accord along? Kechokche kethekdam long abangke ilitum madu ta chini je ilitum Karbi Anglong ke lake ST area. ST area ke angton alongle phelang pirthe kadokave aniyom niti pen chengloksi ilitum apharman, inglong aso atum apharman. Tangte kopi apotsi 10 for all pidetlo ladak? Ladak ining oi meme. Laso ajoine si pini arni lason tame chesong nangkok. Ladak angko kesung thepikji. Pini arni ilitum sungse. Sita penap penapdik ilitum aso asu atum adin si sungji lake. Lake pura clearly neli checharda. Laso ajoine si chesong nangkok. Ante nanglitum chesong bom pen jongsi sorkar atum nanglitum kachesong along ang respond unde pute nanglitum pisi klempo kevangji lang arni? Respond unde pulote, la jongsi respond unde pulote, puvoiphit sitame un-an akachesong abangke ingtonte lapen pajutje, chesong bomji, chesong verji, thilot sitame chesong nangpo. Athe elongle ephelang mo aphi ke bang akhei atum si nangthilapo lake. Keche aso atum si nangthilapo. Athe voting rights jongsi latum non nangkelonglo, kethur aphan jongsi 10 seat latum aphan already pekdetlo pulote, laso 10 seat adim mo ke 15, 16, 17 lasonsi angton a-seat masi latum nangcherai pilap. Jongsi halaso ahut pulote ilitum sungsedetji ma? Pini arni ilitum kesung chechardundelo halaso ahut ke. Ilitum, nelitum ke, nelitum punon ba madu punon, non at present dobom age 30, 40 kepleng atum an ke chechardundelo lake. Sita non age 1, 0 pen 5, 6 atum an ke lake mo latum lo kepho, kephopo. Lasi pini arni pen jongsi laso halatum non 0 pen age 5 atum aphan an pini pen jongsi chesong piponpe pulote mo kevang arni latum ke pini arni ilitum kachongdat koson ma avarsai kelong la halatum kelonglelo. Lasi pini arni pen chesong nangkok. Ante pini nanglitum kachesong nanglitum APHLC asong det ma mate kaprek asong si nangtum pini nangcherapdun dolo? Ladak non ma ke pini arni nelitum pini ladak laso program kedeng along abangke APHLC pensi organization lo, APHLC both parent body lapen ke youth wing. Phuloni constituencies pensi la duita a-wing pensi nelitum cherap pensi a-program ta deng. Choro. Labangso metheng tom procession vang nangkok alamthe abang lahenlo. Kedamtang tarik 4 halabangso central gov lapen state gov la risim kangtang ke-ot atum lapen Team Karbi Anglong labangso kejapon atum Labangso alamdon along abangke, MoS along abangke, hala point 2.3, halabangso clause abangke, ladak ke kechokche theklo. Athe pi apotsi kechokche ma ke, ilitum Sixth Schedule a-constitution. Labangso Sixth Schedule a-constitution along le kosonsi open for all seat kep kedokoklo. Halabangso alamthe pensi pini en pensi nelitum labangso ove kimi, labangso Phuloni constituency pen sitame ilitum ningpung chepaklanglo. Lapen sorkar, lapen labangso Karbi Anglong, Team Karbi Anglong aphanta isi kachiningri abangke lahenlo. Lapen laso song atum aphanta isi kachiningri abangke lahenlo. Nanglitum labangso seat open for all seat kep abangke nanglitum prapjin pen labangso central gov along, halabangso MoS alamdon along abangke, labangso seat kep abangke chuthai nangpo. Chuthaithe pulo tangte, nelitum abangke laso kachesong abangke ingtontelo. Lapen non kevangji arni abangke labangso BJP aphan jongsi ilitum jakong pilo, election pahailo pulo tangte halabangso implement aphansi latum abangke klemrongpo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat, Phuloni constituency arat aphanta isi kachiningri abangke lahenlo. Non ilitum labangso BJP matangte Team Karbi Anglong aphan abangke ilitum sodak pen pinremlo, lapen non kevangji labangso kilik abangke ilitum MAC kilik abangke Phuloni constituency pen abangke ilitum parempek nangji. Paremre pulo tangte labangso implement ji aphan abang latum ke ajakong longlokpo. Lalo pulo tangte ilitum akhei, ilitum asu asu abangke akasiksak, mane ilitum a-future abangke halabangso kangtingkuk, halabangso thepai kang karjap ren, halabangso alongsi ilitum dokokpo. Lasi kadokave ove kimi anta nangbarnon, lapen kadokave Karbi do-an anta nangbarnon, lapen kadokave a-tribal atum anta nangbarsi isi along klam along, isi kachesong along ilitum halabangso kachesong along ning isivet kemkam isivet kachejorji aphansi kadokave aphanta neli chiningri ingtung, APHLC Phuloni constituency aro pen abang nelitum chiningri kangtung ke lahenlo. Lakha 26 Duarbagori MAC angkangpi Deithor Mini Stadium pathu aklam along non kevangji Chiti niphai 24 arni pen Duarbagori MAC Cup sopinso football kapathu kachepate pangcheng ponpo. Deithor Langklangbo Sport Association atum pensi labangso MAC Cup football kapathu kachepate chepatirpi ponji. Lapen laso MAC Cup sopinso football kapathu kachepate ni 15 angbong angdung kiti pathu ponpo pusi maiphu Moses Langne pen than pachini pon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Ko-an ako pule 10 team. 10 team. Chalo, chalo, pading na. Idin la ako pule. Idin la, idin la, idin la. 15 bak enji, pi-apot final abang itum a-date nomor ke jongjilang. Pi-apot final a-date abang ke itum asar tame free nangji, lapen kadokave itum mane apor isi chipini. Pi-apot final kali itum aphan ke isi apor asasa agya phidi chipini. Isi nomor ke itum final a-date abang pipela. Tame tarik 24 pen ke opening po. Deithor asor pen. Deithor asor pen, konat lo la? Deithor mane DLSA lo, la ke Kohora. Kohora di. Tangte ladak nanglitum committee abang ko-an amonit dosi nanglitum dak keseng iklo, so ta than pachini. Dak do-o nelitum kadokave ini ke bang throksi lo, bang throksi lo kot si assistant dolap lo, lapen member ke penang do. Itum di bang thomkep an itum dak cherap do. To choro lo te, tangte nangli rat aphan nangli men chethan ikji. Neli men ke Moses Langne, dak Deithor ma lo. To choro lo te. Choro lo. Deithor Langklangvong Sport Association along labangso a-team lo mate, labangso a-team along nangli kopine arpu do ma, laso aphuthak than pachini ma? Dak ke neli ke president lo, DLSA pusi pulo, Deithor Langklangvong Sport Association president lo neli. To choro lo. Tangte labangso non nanglitum laso aklam along mate Deithor Mini Stadium aphi along pangthai dobom ke nanglitum kopine kepathu mate kechepate kebiji ason do ma? Kalang lo, non tarik 24 pen ko Duarbagori pu ta kalilo, angtan pen ta netum kehang pon do, MAC Cup, ko Duarbagori chot le netum kehang kali, Socheng pen ta do, lapen ako pu Balipathar, Nilip lapen ako parte kiko itu, Sonojan, netum chehang do, laso team atum vangji. Kadokave team 16 doji. 16. Tangte la team 16 pathudet angbong pen nanglitum ni ko-an apor lem-iklo ladak labangso aphuthak ta. Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati LAMPS along pen Sikari Terang F Bishop akulat along aron re pen sang keron ponbom aphuthak Tokolangso Borjan ahavar arat atum Sikari Terang aphan ning kangsamse lapen ning kipung chepaklang pon. Lapen Sikari Terang ke Koilamati LAMPS along pen ke achiklo ajon vang ta regular asang lapen additional asang achiklo ajon vang ta pabatai hini ponbomlo pusi Koilamati LAMPS akongchunbang Mohon Teron pen than pachini pon. Lapuson apor ahut Koilamati LAMPS kaparlo F Bishop akulat longni do. Longni angbong pen Sikari Terang F Bishop akulat abang ke 1986 aningkan along pensi ingpu pon pusi Koilamati LAMPS akongchunbang Mohon Teron pen pherangke atum karju ahut than pachini ponthu. Alangli Sikari Terang F Bishop akulat along pen pabatai hini regular additional asang pondet aphi ta pabatai isi natsi sang piponchot. Lapen anparta computer apala mate tholi pen le kilin pidun ta kali, plastic abalting pensi keteng pidun. Lin 10 tong kedo lone lapen lin 20 tong kedo lone ration card pen sang kecho-endun vekvek asarpimar atum ke manghu prongsi do. Lasi laso ateng le pute Sikari Terang F Bishop akulat ke methang ale aphan chorlo. Regular asang lapen additional asang ta Koilamati LAMPS along pen ke ponvoilo. Bonta sang kipivek ke chiklo ajon along pen batai isi vet. Tangte batai isi kepon asang ke konatlo? Keduk kelak arat amen pen chopanglimdet ma pule jongdam ta henone. Lapen sang balting pen keteng lake ration card along elong nat ta ketok kut avedet. Lake Sikari Terang chopanglimji aphansi rong arat aphan kapamanghulo pule jongdam ta henone. Laso aputhak Koilamati LAMPS akongchunbang Mohon Teron pen kipu ateng le pute Sikari Terang F Bishop ke ha 1986 pen pining anke alangli lapuson rat apharman F Bishop amen pen kachongthui kachobai amen pen loksi keklemlo ma puta arpokpo. Lapen Food and Civil Supply Department pen EM Raju Tisso lapuson rat aphan keduk kelak arat aphan ration card amen pen sang kipi kechokche aputhak akimi aphan kopisi kengkam chejor ponji ma pusi hadak kedo kaike amat sang kachodengdun verver ahemkunpi asarpimar atum ningjepon. Ting pakung mailet titi ke, ke hijuk te hijuk jide bonte, aphrang phrang. Bong ting pakung mailet, bong ke la hini ni vet lo. Nangte ration card along ke bang an amen kedo ke? Ration card along ke netum ke bang pho. Bang pho. Bang pho. Chiklo jon batai hini pulo, sitame nelitum kachodengdun long ke chiklo jon pen batai isi vet. Lasi labangso asang kechodengdun ahut ta mane kopi asang bang tong nangkepilone, la ting pen nangtengdunpo, lin 10 tong dolone, lin 6 tong dolone, la-an vetlo nelitum aphan ke. Chiklo jon pen batai iphong vet ma nangtum aphan nangpi? Chiklo jon pen iphong vet. Ante nangtum FP shop amen koson lo? Nelitum FP shop amen ke Sikari Terang. Sikari Terang. Pini abirta la-ansi kangton chalo, kadokave aphanta kardom.